Патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗ кӑҫалхи пӗрремӗш квартал пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх управляющи компанисен рейтингне йӗркеленӗ. Пурӗ республикӑри 93 организаци ӗҫ-хӗлне тӗпченӗ. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ управляющи компанисен ытларах пайӗ 61-шӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Тӗп хула администрацийӗнче палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн ҫурт-йӗре тирпей-илем кӳрекен организацисен ӗҫ-хӗлне пур енлӗн хаклама тӑрӑшнӑ. Инспекци халӑхран килекен ҫӑхав шутне, компание е унӑн пуҫлӑхне явап тыттарнине, информаци ӗҫ-хӗлне тӗрӗс кӑтартнине, хваттер укҫине мӗнле пуҫтарнине тата парӑм пуррипе ҫуккине шута илнӗ. Ҫапла майпа рейтингра пӗрремӗш вырӑна 21 тулли те 80-мӗш балпа Старко управляющи компани тухнӑ. Ҫавӑн чухлех балл Управдом тата Сельский комфорт обществӑсем пухнӑ. Республикӑри управляющи компанисен чи лайӑх теҫеткине кӗнисен йышӗнче Аркадово, Волжские вещи, Альгешево, Пиллӗкмӗш Трес Уксӗ, Гранстрой, Деон тата Реу. Рейтингра чи сахал балл пухакансем Текстильщик, Пик пӗрре тата Стандарт управляющи компанисем. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика.